Duh, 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 duh. Dongani, aduh, dongani marputar. Dongani. Oh, bang, sama, Pu, Pu. Homo dulu kan, nama keluar so. Oke, oke, Pu. Oh, sih. Udah. Oke, mantap. Langsung masuk berek kami. Paling nggak kamu akan tulang naik. Duh. Sai anggiat ma hita denggan naung suan saleleng di ngolu ni dongan on, marbungaran ma i songon hushus ni bunga on. Ale Ompung Gerhard Turnip Doli, nunga ditinggalhon ho tano on, nunga ditinggalhon ho jabu ni natorasmu, mangolu ma ho olat ni on di jabu ni Amanta Debata. Di bagasan tingki on hupasahat hami tu hamu angka keluarga laho mambahen tano parserahan tu hamu. Di hamu angka keluarga. Ale Ompung Gerhard Turnip Doli na hinaholongan, mangolu ho nuaeng di bagasan hamonangan ni silang na badia, ai marhite sian i nunga ditaluhon Kristus hamatean. Hamu angka dongan, tatangiangkon ma saonnari donganta naung Jesus Kristus. Di tingki ngolum di tano on, olo do ho paheheon na mate. Antong sai parlomo ni roha ma ho mangalehon tu dongan nami on hangoluan na manongtong. Martangiang ma